Tu valor no depende de lo que se ve, depende de lo que construyes cuando nadie mira. Vivimos en una época donde el postureo vale más que la coherencia y donde mostrar importa más que sostener. Pero los cimientos nunca se ven y son lo que aguantan lo que de verdad cuenta. No todo lo valioso hace ruido, no todo el progreso se publica y no todo el éxito tiene likes. Y muchas veces lo invisible es lo que realmente más transforma. No es que estés atrasado, es que quizás estás creciendo en silencio. Muchas veces el brillo real no se ve, pero se siente, porque mientras otros buscan atención, tú estás creando impacto.